sõbrad . meil on plaanis minna 12. aprillil väikesele tuurile Jägala joo äärde jõuaksime esimesena ja siis sealt vaataksime jooksvalt edasi, kuhu me jõuaksime. Bensiiniraha võtame sümboolselt 5 eurot. Söögipoolisega on üldiselt siuke asi, et seda võite kas ise kaasa võtta või me teeme tee ääres kuskil tanklas mingisuguse peatuse ja siis saame kuskilt osta kaasa ja siis läheksime edasi järgmistesse kohtadesse, vaataksime jooksvalt. Praegusel hetkel on niimoodi, et kui kellegil on pakkuda välja varianti, et kellegil on oma sõidukid, siis andke meie Facebooki kontodele kindlasti teada. Ja selle video me paneme üles nii YouTube kui ka Facebooki, nii et ootame huvilisi. Nii et kohtume. Tšau. Kokku saamise paigaks on siin. Maarjamaa obeliski parkla. Kell 10 teisipäeval. Mis me nüüd tuleb seal? Mitmes see on? Seda teab. 12 on meil teisipäev, eks 12. Et jätame natukene ajavaru, et me saaksime koguneda ja siis liikuda edasi. Plaanis on minna siis Jägala joale, siis Viru rappa näiteks, siis jooksvalt vaadata edasi, kuhu edasi. Nii et ootame rohkelt osavõttu ja kindlasti andke teada, kui olete kindlalt tulijad, sest siis teame nagu arvestada. Ja oma autovarianti kindlasti pakkuga ka välja, kui teil on midagi pakkuda. Ja ka meil vist rohkem midagi muud lisada ei ole. Ei ole. Et kui meil midagi öösõnaga muutub, siis me anname kindlasti jälle uuesti jooksvalt teada ja kommentaarides siis lisame. Ajad. Tšau.